الحمد لله رب العالمين. فرض علينا صيام رمضان لننال التقوى، ووعد لمن قام رمضان وصامه جنة المأوى. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة، وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون، وعن أقوالكم وأفعالكم وسائر تصرفاتكم ستسألون وستحاسبون. من عمل صالحا فلنفسه، ومن أساء فعليها، وما ربك بظلام للعبيد. ثم اعلموا رحمني الله وإياكم أن من فضل الله ونعمه ومنه وكرمه بلغنا شهر رمضان، شهر الصيام والقيام، شهر التوبة والإنابة، شهر المغفرة، شهر كله خير، شهر يعتق الله أو يعتق الله عبيده في كل ليلة من لياليه، شهر فيه ليلة هي خير من 1000 شهر. فرض علينا صيامه، وسن لنا رسوله قيامه. وقال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أيها المسلمون، نحن في شهر الصيام، في شهر المغفرة والغفران، في شهر العفو، في شهر التسابق إلى الخيرات. نستخلص وقفات للمسلم تجاه هذا الشهر إن شاء الله في هذه الخطبة، ونوجزها إن شاء الله. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala e neemaaji makko, e moƴƴereeji makko, e ɓural makko, e teddungal makko, ko o moƴƴi e meɗen, o neemini en, o ɓurni en. O waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, o waɗi en julɓe, o waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O yurmini en haa hikka kadi o tawni en nduu lewru ɗoo. En tawano ndu rowani e duuɓi feƴƴunooɗi. Rowani en fellitaano ko waynondirten e mayru, wonde kadi en yiitiday e mayru. Sabuna ko njelo hooruɗen e muuɗum rowani, huntoduɗen, juulduɗen iidi, kono hikka lewru ndun tawaali ɓe. Maayiino, ñoliino, yahiino ka golle, ko wannoo kon jooni, ko ɗum habbii njoddi. Ko Alla pooɗi balɗe men ɗen, o waɗani en cellal, o okkori en ɓuttu, haa ndu lewru tawti en kadi. Emba en yettii mo, emba en jarnii mo, emba ɗum ko neema, emba ɗum ko ɓural. Ɓay naa goɗɗum jeejirɗen mo, yeenuɗen mo, waɗɗen ko ɓeeɗa kañum waɗaali. Ko bi mahdi afwihi wa rahmatihi wa karamihi manna alayna an ballagana shahr Ramadan. En yettii mo, o farlii hoorugol nduu lewru e hoore meɗen. Fii honɗum? Fii yo en heɓu ko wi'etee kon kulol Alla. Ya ayyuhalladhina amanu, kutiba alaykumus siyamu كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Hey, ko onon yo julɓe, ko onon yo gomɗinɓe, ko onon yo hooliiɓe Alla, gomɗini Nulaaɗo. Men farli e hoore mooɗon hoorugol ndu lewru ɗoo, wano men farlirnoo e hoore woɓɓe goo kadi attinooɓe hoorugol lebbi goo. Fii honɗun? Fii yo on hulu Alla pet. En yetti Alla e ndee moƴƴere ɗoo, e ndii neldaari ɗoo. Hiɗen seedoo ko Alla woni reweteeɗo, kanko tun. O alaa ɗimmo, o alaa tokkal, o alaa nanndo, o alaa yeruujo, o alaa eɓɓindirteeɗo. Hiɗen seedoo wonde Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaaɗo Alla, mo Alla suɓi, ƴetti weldi, nuli mo, nuliri mo sabu goonga. Wallahi ko o nulaaɗo, wallahi ko annabaajo, wallahi ko giɗo Alla. Hiɗen seedoo wonde o yottinno kadi ko o nulanoo kon, o laaɓani en reedu. O janngini, o anndini, o elti, o ekkiti. Ɓurɗo moƴƴude ko rewi Alla. Alaa juuluɗo hewtiiɗo mo moƴƴugol julde, wonaa hooruɗo hewtiiɗo mo moƴƴugol korka. En torike Alla yo Alla juulu e makko, yo juulu e sahaabaaɓe makko ɓen fow, yo juulu e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Alla jokkin en kan diina ɗon haa ñande o ƴettiti en. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi wasiyoo hoore am, mi wasiyoo on onon kadi, ko Alla wasiyinoo attiiɓe e sakkitiiɓe ɓen kon fow. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Hulen Alla. Hulen Allaahu toowuɗo oo. Ɗaɓɓiten ko welata mo kon, waɗen no welirta mo non. Etoɗen annden ko toŋani en kon, ko mettata mo kon. Etoɗen haa wawten wonkiiji men ɗin, woowen anngal waɗugol ɗun. Iwtiren ɓaawo Nulaaɗo makko on. Ta en waɗu dewal ngal njanɗi woo, ngal fanɗi woo, woni ko waɗirtee ngal ɓanndu, maa ko waɗirtee ngal ɗemngal, maa ko waɗirtee ngal jawdi, si wonaa no Nelaaɗo men on waɗirnoo non. Iwtiren ɓaawo makko, ñemmbinen mo, ñentinen mo. Ko kanko woni ardiiɗo men on. Annden, ndu lewru suumayee ndu ari, ndarten alhaaliiji julɓe ɓen nokkeeli tati. المسلمون قبل رمضان، والمسلمون أثناء رمضان، والمسلمون بعد رمضان. Ɗee ɗoo daranɗe tati. Alhaali julɓe ɓen ado suumayee, e alhaali maɓɓe on fewndo suumayee, e alhaali maɓɓe on ɓaawo suumayee feƴƴugol. لا شك أن المسلمين ليسوا على وتيرة واحدة وليسوا سواء في صحة العقيدة وصحة العبادة واجتناب المحرمات. حتما إنهم يتفاوتون قبل رمضان كما أنهم يتفاوتون في أثناء رمضان. Sikke alaa, no fellita pellet, julɓe ɓen fuu ɓe wonaa niveau gooto. Tawa no fota rek, no eɓɓira, tawa ɓurda hay millim ka sellugol finde, ka moƴƴingol dewal, ka moƴƴugol jikku, ka wakkilaare. Fotataa, ليسوا سواء. Ɓe fotataa. No ɓurdi. منهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. ذلك بإذن الله. No ton e julɓe goo, hiɓe tooñi hoore maɓɓe. Hiɓe bonni bonnereeji ɗi tawata ko e hoore maɓɓe njoddi majji on yantata. No ton woɓɓe fayda ko ka point mort ɓe woni. Compteur on marka hay huunde. Markaali ka boni ton, markaali ka moƴƴi ton, fayda e ɓe hakkunde ɗon. No woodi ɓe tawata ɓe wakkili, Ɓe gollude. Ɓe wakkili dewe ɗen fow, kala moƴƴere ka wi'aa no waɗeede, sa ari a taway ɓe hattinoke ma. Hiɓe ton. A taway ɓe ton, accaa ɓe ton kadi. Ko nii wayi, ɗun ɗoo ko e duŋayee Alla, e koddoriyee Alla, tawti ɗon annuyeeji yimɓe ɓen e wakkilaareeji maɓɓe. Si en ndaari julɓe ŋade suumayee, en taway ko ɓe pecce tati. من المسلمين من لا يرفعون لرمضان رأسا ولا يتركون أنواع المعاصي إلا اقترفوها ولا يبالون بالفرائض ناهيك عن النوافل وهم يحملون أسماء المسلمين ويعيشون بين المسلمين ويحكم لهم ما يحكم للمسلمين. No woodi e nder julɓe ɓen, ɓe tawata ko suumayee wi'etee no arde, ɓe ɓantantaa ɗun hoore, ɓe yeƴƴitantaako ɗun, haccitande maɓɓe alaa e ɗun, ɗun no wa'ani ɓe wa tindi e taali ko wowletee. Alaa e bakkaatu mo Alla yeddirtee si naa ɓe meemay mo. Tawa wurin ɗun tiiɗaa e maɓɓe, njanɗaa e maɓɓe, mawnaa e maɓɓe, hulɓinanaaki ɓe, hersinanaaki ɓe kamɓe no ɓe faamiri non. Haaju maɓɓe alaa hay e farillaaji ɗin, itti e sikke sunnaaji ɗin. Kono hiɓe kontaa ka julɓe, hiɓe jogii inɗe julɓe ɓen, ko Muhammadu, ko Ali, ko Zeynab, ko Khadija, ko Mahmudu, ko Aisha, ko Fatima, wano non. Ɓe jonnee ñaawooje julɓe, ɓay si ɓe arii ƴamugol sonnaajo julɗo, ɓe okkete. Si ɓe maayii, ɓe juulete, ɓe surrete ka berɗe julɓe ɓen. Kono ɓee ɗoo ko ɓe mari ka lislaamu ko innde nden. Ɓe anndaa ko honɗun woni lislaamu, ko honɗun lislaamu ɗaɓɓiri ɓe. Ɓe anndaa sakko ɓe waɗa. Ko honɗun lislaamu toŋani ɓe? Ɓe anndaa sakko ɓe waɗa. Ɓen no woodi. No woodi e julɓe ɓen ado suumayee. يقترفون المعاصي والمحرمات ولكنهم يلقون لرمضان بالا ويستعدون له استعدادا ويقومون فيه من العبادات قياما. No woodi e julɓe goo ado suumayee. E bakkaatuuji ɗin, ɓe memay ɗi haa hattoya. Farillaaji goo ɓe waɗay. Hiɓe anndi fii suumayee, hiɓe heblanii kadi waɗugol e suumayee yoga e dewe. لكنهم سيقومون بآخر يوم السبت. Kono ɓe waɗay dernier samedi on. Bee ɓe wayno sabordu suumayee. Bee nden ɲande ɓe waɗa ko ɓe yooɓoo, ko ɓe anndita fayda e nder suumayee on fow. E honɗun? Paɗugol piiji bonɗi. A, yo aaden fii mo fewndo ɗoo ɓay suumayee no arde. Ko hannde woni dernier samedi. Yo mi amoy ɓay ko dernier samedi. Yo mi yaroy ɓay ko dernier samedi. Yo mi waɗ ɗun ɗoo ɓay ko dernier samedi. Ɓe gera ko ɓe faalaa nden ɲande. Ɓen kadi no woodi. ومنهم من قام في الإسلام يؤدي الفرائض ويتبعها النوافل ويحذر من الكبائر ويجتنب الصغائر وإذا اقترف شيئا منها بادر بالتوبة والأوبة. No e julɓe ɓen, ɓe tawata ado suumayee, no ɲiiɓi ka diina, no fuɗi, no tabiti, no woni nder ton, a yi'ay mo tun anndaa ko julɗo on ni. Ka huuwondiral, so on huuwondirii anndaa ko julɗo huuwondirɗaa. Ka dewal, si o rewii, Alla, a ndaari a taway hii ko julɗo woni e rewde ɗum ɗoo. O waɗay farillaaji ɗin, o jokkintinna naafilooji ɗin kadi. O woɗɗitoo bakkaatuuji njani ɗin, o rentoo e tosokoy koy. Si jarrabuyee heɓii mo e muuɗum, o yaccinoo tuubugol ngol e yiltitagol ka Alla, e niisugol ngol, e fiɓugol wonde ɗum ɗoo fillataa, donkina hoore muuɗum. Ɓee ɗoo no anndi si suumayee no arde, hiɓe anndi ko occasion fii beru ko luttunoo yaafaaka kon e bakkaatuuji maɓɓe, ko yo ɓe eto, hiɓe anndi yolnde ari, fii no ɗum ɗon yaaforee. Ko ɓe raɓɓinɗinninoo kon e waggol moƴƴereeji ɗin, hiɓe anndi e suumayee ari, yolnde nden udday jooni, courage wakkilaare nden artay jooni, yani moteur on renouvelaama, wonti piiji ɗin fow, kikkoy koy fow ittaama, wattaama kesoy, roodaama, ɓeyday wakkilaare. Ko nii julɓe ɓen wa'i, haadihil waqfa. Si en darike en ndaari, julɓe ɓen no ɓe wa'i non ado suumayee, en taway ko gootol e ɗii ɗoo. Alla taw hara ko ka ɓe sakkitiiɓe sifeede fii mun ɗoo, hara ko ɓe jeyaɗen e mun. Amma asnaa Ramadan, amma ka hakkunde suumayee ɗoo, e nduu lewru suumayee, lewru barki, lewru yaafuyee, lewru yurmeende, mo ɗalaama moƴƴere heɓotoonde e nder lewru suumayee, haray o ɗalaama moƴƴereeji ɗin fow. Emba haray ko o kataaɗo. Emba haray, emba haray, emba haray. Nduu lewru ɗoo, no yimɓe ɓen wa'unoo non ka sabbordu suumayee, fayda ka suumayee ɗoo ko seeɗa nii changement watta. كما سبق أن قلنا من الناس وهم يدعون أنهم مسلمون لا يرفعون لرمضان رأسا ولا يحركون به ساكنا ولا يغيرون به حالا. No woodi e wi'uɓe ko julɓe, ɓe tawata suumayee waylataa ɗum hay huunde. Yeƴƴitataa ko fii suumayee, hatta itta kooƴe leere ka ittaynoo kooƴe ɗon, soƴƴa fewndo ka soƴƴaynoo ɗon, hirtoo fewndo ka hirtonoo ɗon, yaha ka yahaynoo ɗon, wowla ɗi wowlaynoo ɗin. Hay huunde changement alaa. Ɓen no woodi. فما أكثرهم, emba ɓen no ɗuuɗi hannde. لا سيما في أوساط الشباب. Tentinii non e niveau sukaaɓe ɓen. Niveau sukaaɓe ɓen. No yurmi, no hulɓini. O ɗoo woni kataaɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ammini ko Jibril huɗi kon. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam, ñande goo mo ƴawde ka ganngunal, o cippi escalier wol, o inni, "Aamiina." O cippi e ɗimmol ngol, o wi'i, "Aamiina." O cippi e tammol ngol, o maaki, "Aamiina." Ɓaawo o gayni khutba, o cippike, ɓe inni, "E, Nelaaɗo, men nanii goɗɗum ko men woowaa nande. A cippi ka escalier wol aranol, a wi'i, 'Aamiina', ka ɗimmol, 'Aamiina', ka tammol, 'Aamiina'. Ko honɗum woni ɗum? Ko honɗum? Men nanaali du'a, men nanii tun 'Aamiina' on." O maaki, "Ee, ko Jibril ari ɗoo yeetii mi, inni, perdi, hayri, suƴƴitike, kinal mun rukaama e mbullaari, mo suumayee ari tawi ɗum no selli, no ka mun, no waawi. Suumayee accida mo e bakkaatu mo tawdunoo mo e mun on. Oo ɗoo perdi, wi'i aamiin." O wi'i, "Mi wi'i aamiin." O wi'i ɗimmo on, "Ko mo yumma mun e ben mun, Alla pooɗi balɗe muuɗum haa hewtii mo, tawi ɓe nawyii kanko himo hecciɗi, himo selli. Ko ɓe marnoo kon lanni, kanko non o heɓi. Tawa o yanganaaki ɓe ɗon haa ɓe weltanoo mo, ɓe du'anoo mo, Alla weltanoo mo sabu ɗum ɗon, Alla naada mo aljanna. Oo ɗoo kadi perdi hayri, wi'i aamiin." O wi'i, "Mi wi'i aamiin." O wi'i tammo on, "Ko mo innde maa wowlaa, اللهم صل على محمد وسلم. Mo innde maa wowlaa yeeso muuɗum, o nani, o salii juulugol e maaɗa. Oo ɗoo kadi perdi hayri, wi'i aamiina." O wi'i, "Mi wi'i aamiin. Ko ɗum mi ammini." Idan ɓee ɗoo, ɓe tawata suumayee waylaali ɓe hay huunde. No ɓe wawnoo non ka sabbordu suumayee, ko non ɓe wayi e suumayee, ko non ɓe wawoyta e juldaandu, ko non ɓe wawoyta على مدار السنة, hitaande nden fow. Ɓee ɗoo ɓe perdii, ɓe hayri. Hay si ɓe inni ko ɓe julɓe. Hay si ɓe juulii wonde. Naam. E noone ɗimmo on, julɓe goo no wakkilii no hoorude. Ɓe juuloyay, ɓe naafay. Wonde ɓe waɗay sadaka. Kono, ko julɓe ɓe tawata sabu ballon hakkunde Real Madrid e Barça, ɗun no haɗa ɓe yawgol juula geeƴe ɗen ka jamaa, no haɗa ɓe naafudude e jamaa on. Ɓe jooɗo ɗon ɓe ndaara joueur ɓe ko fijata. Tawa si match gasii, on tigi heɓataa 1000 francs. Ɓen wonɓe e suude anndaa on tigi sakko nana, "Ah, mi weltanike on, daka hari on supportunoo men." Bal ɓe anndaa an hiɗa woodaa aduna. Oo ɗoo julɗo, ko julɗo mo anndaa haaju mum. Ɓee ɗoo heeferɓe, maa ɓee joueur ɓe ɗoo, ɓee no anndi haaju mum, ɓee ko haaju mum jokki, ɓee haaju mum no feewude. Hay si mo laakara on feewaali, kono mo aduna on no feewude. An non, mi hulii taw hara a bonnii laakara maa on fii aduna goɗɗo. No jeyaa e perduɓe few, komooɓe haa feƴƴiti, yeeyuɗo laakara muuɗum fii yo aduna goɗɗo moƴƴu. Mbete yeeya laakara maa on fii yo aduna maa on moƴƴu an. Kono yeeya laakara maa on fii yo aduna goɗɗo goo moƴƴu. Ɓen julɓe no woodi, ɓe tawata sabu match, sabu ballon, haɗay ɓe waɗugol farilla. Subhaanallahi. Allah dandu en waagol no ɓen wa'i. Yo Allah fewnu ɓen ɗon, anndina ɓe ko woni soobee kon ko soobee, ko woni samakala kon ko samakala. No woodi woɓɓe, ɓe juulay, ɓe hooray. Kono haaju maɓɓe ko ndaarugol série. Woɓɓe maɓɓe hunjaaki Faatiha. Tentinii ka sonnaaɓe. Hunjaaki Faatiha. Sellinaa Faatiha few. Bi maanaa hunjaaki no Faatiha haani hunjorde non. Kono ɗii sérieji indien, hiɓe anndi mo bee rôle mo jouata on. Si oo ɗoo ari woni, ha, o waroyay mo jooni goy. O sokkoyay mo jooni, ndaara tun, habbo tun, o waɗay mo jooni huunde kaari. Puisque o ndaari, o ndaaritike, o ndaari, o ndaaritike. Si ɓe jooɗike, ko sifagol tun ene, série ko hanki a ndaaruno, ene a yiino ko waɗi mo kon, a yiino ko waɗi Sina, ko, hey, ko ɗum moƴƴi. O huuwa ɗon Sina makko, hey, mi weltanii mo wuri. Ɗum woni haaju on. No wakkili jooɗagol leere 3, leere 3 timmuɗo. Tati. Tawa jantaaki innde Allah, juulaali e Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, janngaali hay huunde, tawa ko fillitagol qissaaji moƴƴinaaɗi, fenaande, fefindaande, waɗa jeu, fii yo bulawu ɓen, yo bonnu tanji mum. Tawa ko ɗum woni haaju muɗum. Bal no woodi wi'ooɓe, "خلينا نذهب ونلعب حتى نقتل الوقت." Mahen fijen, fii yo en war waqtu on, fii yo ñallal ngal feƴƴu heña. Ma en jouen dame, ɗon ñanta ñallal ngal. Ma en jouen lido, ɗon ñanta ñallal ngal. Ma en ndaaren filmu, ɗon ñanta ñallal ngal, ngal lanna heña. La ilaha illallah. Ko hay yaha jannga Alqur'aan? Ko hay yaha ka waajetee ɗon? Ko hay ndaara bayaanaaji? Si tawi ko faalɗaa ko ñallal ngal feƴƴu hara anndaali. Julɓe goo ko nii wayi e suumayee on. Ndaaree tun hannde juulirɗe no woni heewirde non. A sikkay ɓee arɓe hebbini ɗee juulirɗe ko saajuɓe ka iwi ka asama. Maa ko fuɗuɓe yalti ka leydi, a sikkataa ko ɗon ɓe wonnoo. Ko ɗon ɓe wonnoo, wa rabbil Ka'aba ko ɗon ɓe wonnoo. Ayna kanu qabla Ramadan? Honto ɓe wonnoo ado suumayee on? Hari e juulirɗe goo, subaka heɓataa safuuji nayi. Hannde subaka on woɓɓe ko yaasi juulata. لا خير في من لا يعرف الله ولا يعبد الله إلا في رمضان. Moƴƴere alaa. Nde heɓaali moƴƴere few, mo tawata ko anndita Alla woo ko fewndo suumayee. An ko anndita Alla woo ko fewndo suumayee. Si tawi non Alla annditii ma hara koye suumayee tun. Fotu non hara ala, si suumayee maayi, si a wi'a nokkude sayre maɗɗoɗaa, junngo ngon saloo. Ɓay a salanike Alla e juldaandu, Alla waɗa tere maa ɗen kadi o salanoo ɗe ɗe gollangol ma e juldaandu. Si tawii no neemaaji Alla ɗin, Alla kalii ɗi e lebbi luttuɗi ɗin fow, tawi ko e suumayee tun heɓataa, haray no moƴƴaali. Idan an kadi, si tawii ko e suumayee tun annditaa Alla, haray moƴƴaali. En torike Alla, wota en wa'u wano ɓen ɗon. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع أثرهم واقتفى. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala e ɗii moƴƴereeji makko heyɗitooji ñande woo. Si en lintii moƴƴereeji makko ɗin, wallahi en anndataa no ɗi foti e meɗen. En torike mo yo duumin ɗi e meɗen. O waɗana en barki e majji. O arsika en yettugol mo e hoore majji. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray noone ɗimmo on, tataɓo on, julɓe ɓen ka suumayee ɗoo. Ko ɓeya ɓe wi'ino ɗen naane. Ɓee ɗoo suumayee. Jemma on ko juulugol, jannga Alqur'aan, dakmitora ko dagii, yetta Allah, janto innde Allah, yamira ko moƴƴi, haɗa ko boni. Ñallal ngal ko hoorugol e ɗaɓɓugol arsike dagiiɗo. لا كذبا يقوله، ولا خديعة ولا خيانة يزاوله. Ñallal ngal, ɓe anndaa ko wi'etee fenaande. Ɓe anndaa ñoore. Ɓe anndaa baddi. Ɓe janfataako. Ɓe firtataa aadi. Ɓe ño'ataa goɗɗo. Ɓe tooñataa. Ɓe lorrataa. Hiɓe hiwi tere maɓɓe ɗen jogiiɗe haa satti ken. Ɓe lorrirtaa goɗɗo ɗenngal. Ɓe lorrirtaa mo ɓanndu makko ndu, ɓanndu maɓɓe ndu. Ɓe lorrataa mo ka teddungal makko, nii ka jawdi makko, nii ka ɓanndu makko e ka wonkii makko. Ko waɗi? Hiɓe anndi ko Alla farliri korka kan no woodi. Ko لعلكم تتقون. Ko fii yo en hulu Alla. Hulɗo Alla, ɓay himo anndi Alla no reeni mo, Alla no ayni mo, Alla no immini ko reena mo kadi, ko ayna mo, ko winnda ko woni waɗde kon fof. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Kala konngol wowleteengol, ngol neɗɗo wowlata ɓaawo hellifaama, haray no woodi ko winndetee, no woodi winndooɓe. Hiɓe anndi ɗum, ko ɗum waɗi ɓe tooñataa, ɓe fenataa, ɓe janfataako. Ka dewal, hiɓe wakkili, ɓe jannga Alqur'aan, ɓe waɗa sadakaaji, ɓe foolondira e moƴƴereeji. Alla wi'i, "Wastabiqul khayraat", waɗee tiro, foolondire e waɗugol moƴƴereeji ɗin. Sa ndaariri ɓe ka dokkal, a wi'ay ko Usmaan ibnu Affaan. Sa ndaariri ɓe ka ruuɗaare, fanɗingol fii aduna on, hara ƴettaali aduna on, wattiri dow laakara on. Inna ɓe ko Abu Zarril Ghifaari. Sa ndaariri ɓe ka ibaada, ka wakkilagol dewe, immagol juula, inna ko Abdullah ibn Umar. Ɓee no woodi e julɓe ɓen. Wa in kana adaduhum qalil. Fii kala wonde limoore maɓɓe nden si ndaarama taway no fanɗi. Ɓee ɗoo, ɓee ɗoo Alla weltini wonde ɓee ɗoo hooruɓe, Alla no waɗani ɓe ka aljanna dambugal ngal ɓe naatiroya, dambugal VIP, diplomatie, tawa naatitaano si wonaa kamɓe. Inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan. Huwa lis-sa'imin. La yadkhulu minhu illa sa'imun. Ngal ɗoo dambugal, hiɗen anndi ka teddule ɗen woni ton fof, hara no woodi heɓnaaɓe teddule goo tawata naa fow. Adi ɓe ne, non, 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 na onon ko to. Onon ko ngal to he, onon ko to. Ka jamaahir, ka ɓiƴoo to. Tawa ɗon haɓɓitiri no darii ɗon. Naa non mo ɓe naatirta ɗon. Idan, on ɗon protocole, Ɗum no woodi kadi ka aljanna. Ɓee ɗoo ɓe tawata suumayee, hiɓe hiwi, hiɓe renti, hiɓe ayni. Ko honɗum ɓe wowlata? Ko honɗum ɓe ndaarata? Ko honɗum ɓe heɗotoo? Ko honto ɓe yaata? Ko honɗum ɓe watta? Ko hombo ɓe monantoo? Ko hombo ɓe weldata? Ko honɗum? Fow hiɓe anndi no meesira. No Lislaam meesiri non, ko non ɓe woni e yaarude. Hiɗen anndi ngurndan men ɗan ko lotisaa ɗum. No woodi zone réservée. No woodi sens interdit. No woodi ka wi'a yo hoɗe. No woodi ka wi'a yo rewe. No woodi ka wi'a yo ɗum ɗo waɗe, ɗum ɗo ta waɗe. Ko woni julɗo? Wal multazim bi hazi talimat. Ko woni julɗo? Ko jogitiiɗo gollitiri ɗe yamirooje. Ka wi'a yo waɗu ɗon o waɗa. Ka wi'a yo accu ɗon o acca. Ko wi'etee korka, fayda ko ɓuri ɗuuɗude kon e korka, ko accu on. Accu. Ko ɗum ɗoo ɓuri mettande fii neɗɗo. Wallahi. Sinda waɗu on. Kono accu, ɗen anndi ko ɗum Aadama ko ɗon o faljunoo. Iblis, o ñeeñini. O hiili mo ɗon, haa ka accu ɗon, o accaali. Arabu ko inni as-siyam wa mutlaqul imsak. Arabu ko wi'i korka, ko tertagol, accugol. Accugol ñaamugol, accugol yargol, accugol dakmitagol. Idan, julɓe faalaaɓe heɓude korka, baraaji korka maɓɓe kan hara, e teemedere nden fow, hay ɗum fow ɗuytaaki. Ɓe ɓe acca. Acca honɗum? Ɗi haɗaaɗi. Wallahi no metti fii. Welaa fii few. Accu ndaarugol ko faalɗaa ndaarude. Accu wowlugol ko tawata sa wowli intérêt ma no nder ton. Accu yahugol ka tawata sa yahi wonki ma kin weltoto. A heɓay intérêt. Welaa fii. Kono ko ɗum woni korka. Si en reenaaki, geɓal men ngal e korka kan ko hawrata ko ɗonka e heege. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki non, si en accaali ɗi haɗaaɗi, hay si korka kan bonaali, kono hara baraaji alaa, hara effet alaa. Wanno woodi lekkele goo, no wi'ete non lekkele laggen ɗo, ɓen lekkele na lekki. I forme on no ɗon. A ƴettay comprimé ɗe no ton, a ƴettay ɗe, kono nafoore no woodi, hara nafoore alaa few, puisque effet ko waɗano lekki kon iwiino. Imma ka moƴƴingol dose on timma, maa ɗum ka maraa ɗon, naa ka duwa mareede, ngulen ndin bonni. Dewe men ɗen kadi ko non wayi. No waawi wonde hara dose on timmaali. Ka dewal, si dose on timmaali, nafataa. Si dose on timmi, a maraali ka haani marde ɗon, ɗum kadi bonay. Idan, ko ɓee ɗoo feccere tammere nden ɗoo, ko reenuɓe moƴƴinɓe korka kan haa ka moƴƴi. Hiwi ka non kadi fii ko bonnata ka kan, maa ɗuyta baraaji ɗin, ɓe reeno, ɓe woɗɗintina korka maɓɓe kan e ɗum ɗon moƴƴi. Sa ne'i daabe ma haa ngarbi, a accitii ɗum ka kulle ñaamooje ɗum woni, a hiwaali, haray a bonnii yangi ma. Si kulli ngin ari ñaami ɗum ɗon nde wootere, ko yanginɗaa kon fof a heɓaali résultat, nafa alaa. Dewal ngal kadi ko non. Si a waɗii dewal ngal, a hiwaali dewal ngal, ko bonnata dewal ngal kon, a heɓoytaa natiija, résultat alaa. Allah dandu en. Amma waqfa sakkitiiɗo on, ɓaawo suumayee, ko maapini en, ko ɓee tammooɓe ɗoo ɓe lintuɗen. Amma ɓe tawata sabbordu suumayee, suumayee juldan no fotana ɗum, ɓen no yandi, ɓen no ngan no jokki tun. No jokki ngol gudorowal ɗon no yaha ɗon. Amma ɓe tawata kañum ko fewndo suumayee tun, andi Allah no woodi, andi Allah no rewe, andi Allah no hule, andi ko harmi kon no acce, andi ko farli kon no waɗe, ɓee ɗoo ɗayna e hoore muɗum. Huunde ko ɓe waɗi ɗoo ko nafata ɓe alaa. Ɓen ka juldaandu ari wo, Ɓe watta kadi premier samedi mo ɓe accuno ka dernier samedi. Ɓe ittay ɗon kadi mone. كأن لسان حالهم يقول: يا رمضان، قد منعتني شيئا كثيرا، وسأريك ماذا أفعل. A sikkay ɗenngal alhaali maɓɓe on no inna, suumayee. Ha. A waɗii ko maa kon, kono mi hollete min kadi ko mi watta kon. Hari a toŋanin mi yargol, a toŋanin mi amugol, toŋanin mi fenugol, toŋanin mi wujjugol, toŋanin mi janfagol, toŋanin mi tooñugol. Min ɗum fof, a joɗni mi ɗo, ya haɓɓi mi ɗo balɗe 29, 30. Kono mi hollete ko min woni hombo. Mi yoɓay fof. Waɗa premier samedi on. Si on ti luttoyi e ɗum non, ɓay no woni wonɓe luttude. Idan ko honɗum haani? Ko haani kon julɗo on, wonaa yo waylo ɓaawo suumayee, sinaa hara ko waylagol ɓurngol moƴƴude. Yo suumayee on ɓay ko séminaire, ko darsu, ko ekkitagol. Yo taw hara on tigi waawii ɗon, o kontine non, o duumoo. E jaka hari aɗen juulda julde jama, aɗen wowti, jooni balɗe 30, mi fukkaali waktuuji ɗin ka juulirde. Kontina non, to haray on tigi malaama. هذه من علامات السعادة، من علامات الفلاح، من علامات الإيمان. Ɗum ɗo ko e maandeeji malal, maandeeji daɗal, maandeeji gomɗinal. Inne e on dey ka suumayee maayuno, men ɗo ko men wonno yiide mo waɗa kon e ko boni, men alaa mo yiide ɗum hannde kadi. He, yo Allah tabintinnu mo. E en mba Allah, en mba, he, en mba aduna geri goɗɗum. Ko ni haaniri. Kono wi'egol, e ɓe on, o hooti kadi ko wonno ɗon. Suumayee fof men yaali mo fiima, kono mi yii mo maɗɗi malborowol hanki. Marsaali. Idan, etoɗen alhaali men on ɓaawo suumayee, wurin moƴƴa. Ka accugol, ka accu. Alhaali men on ɓaawo suumayee, wurin yo moƴƴu fayde hay ɓuri suumayee. Ko ɗo anndetee ko ekkitiɗen ko en waawi, ko eltaɗen e mun ko en tabiti e muɗum. En torki Allah yo Allah waɗu en e ɓen. Yo Allahu jaɓan en ko wonɗen e hoorude kon, e ko wonɗen e juulude kon, ko wonɗen e rewde mo kon. Yo yawtan en ko wonɗen e faljude kon. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah tawnu en timmoode ndu lewru. Yo Allah jaɓan en. Torki Allah yo Allah jaɓan en. Yo Allah winndu en ko en naatooɓe aljanna, ko en daɗuɓe yiite. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah weltinir en naatugol en aljanna ado en mayde wuri. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yaafano en mawɓe meɗen ardiiɓe ɓen. Yo Allah fewnan en zurriyaaji men ɗin. Yo Allah fewnan en sonnaaɓe men ɓen. Yo Allah waɗu yeesooɓe men ɓen hara ko yeesooɓe feewuɓe, nunɗuɓe, moƴƴuɓe, hulooɓe Allah. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah fewnan en karamokooɓe ɓen, waɗa ɓe wowlooɓe goonga. Yo Allah waɗu ɓe konnguɗi maɓɓe hara ko nafayɗi. Allah arsuku yimɓe naftorgol konnguɗi maɓɓe ɗin. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت، ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم لا تجعل النار مصيرنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. Ɓee ɗoo, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil amin. Aɗa ɓee ɗoo lanndi no gosorgol pat on ka suumayee, si tawii no bonna korka. Bonnataa korka. Nder hunduko kon ɗoo, ko konti yaasi. Wonde ko frontière on ka ɗoo, ko nder ɗoo woni. Si untoyke nder gaa, si ko ɲaametee haray bonni korka, e hoore temmbete. Kono ka hunduko ɗoo, konti faalaa maɗɗoto ɗoo. Si ko ndiyan a wuufay, tutta. Si ko ɓiraaɗan, si ko njuuri, si ko lekki, si ko patte men, ko gootum. Ella alaa, si waawi gosorde pat, wonaa hay fus. Ɗum faami. Ko jooni fof faami nani. La, ƴettesoo ɓen. Suumayee ɗe ɗiɓe ɓe yigitee ko ɓe lanndotoo kon. Naam. Naam. Wona o lido o, ɓe watti ɗum kadi ka téléphone. Naam. Lido o, anndi woɓɓe ko maaji ko ɓe moƴƴinnoo, ko ɗen ɗo wonanoo gollireede. Jooni non ɓe artiri ka téléphone ji. Jooni non jamaa on, maanaa ɗo a yi'ay ɗiɗo tato no jooɗi nokku gooto, no huusindira ɗon e nder téléphone ji. Donc, ɓe ara ko no ɲaawre. Ɓee ɗoo ko lanndi jooni, o anndi hari kono lido e carte. Hari ɗum ko e taabal joɗɗintee ɗo, ɓe oya liɓa ɗa, oya liɓa ɗa. Jooni non ɓe ƴetti ɗum, ɓe addi ka nder téléphone ji ga. Han? Jooni non taway wi'eteeɓe ko mokobaaɓe no jooɗii, no wi'a ɗum, "Mi ɲaamiima, mi ɲaamiima." No ɲaamindira ɗon, fija ɗon. Maa gooto tun, jooɗo ɗon, kaɲun e alluhu muuɗum no sa'a ɗon, no poddoo ɗon. Leereeji, leereeji. Ɗon ɗoo ko gootum. Woni ko kartu moƴƴinaa kon kun, woni ko foto makko waɗaa ɗum ka nder téléphone, fof ko gootum. Yani, taghyiru hadhihi al ashkal la tughayyiru al haqa'iq. Waylugol mbaadiiji ɗin ɗoo waylataa tigi tigi.